chute du jour. Le soir infiltre au cœur une mélancolie. Et des brumes du ciel, pareil au passé, sort le regret, dont l'aile grise se déplie et glisse en un murmure inquiet et pressé. Chauve-souris gisant aux pierres qu'on oublie. Tant que dure le jour, avide de clarté, rempli d'heures portant chacune son emblème, les premières sortant des voiles écartées, en hâte et secouant des torches dans l'air blême, d'autres arrondissant sieste des étés. Leurs bras chargés de blé parfumés de roses, ou remplissant des urnes fraîches aux étangs, la pensée est active et se limite aux choses. Elle admire le calme et la beauté des champs, se plaît au mouvement de leur métamorphose. Mais les rayons tombants entraînent avec eux vers la terre assombrie, un fluide où tout penche. Aussi bien notre esprit soudain vague et peureux que l'oiseau qui se tait et fait plier la branche, qu'à l'air plus lourd parmi les taillis plus ombreux. Tout ce qui vapora ce soleil qui décline, larmes sur un visage, ou rosées en des fleurs, ou pensées affligeantes se réforment en bruine, sur la pente menant au gouffre des douleurs, le soir descend, pendant que monte la colline.